Komunidade uma-kain 10 resin iha suku Bairru Pité kontribui osan dolar 100 to'o 150 hodi dada bee moos. Komunidade uma-kain 10 resin ne'ebé pertense ba aldeia tolu hanesan aldeia Fatumeta, Niken no Mane Mesak, suku Bairru Pité kontribui osan dolar 100 to'o 150 hodi dada bee moos husi Dare ne'ebé kuaze kilómetru 3 tanba la hetan bee moos husi BTL IP. Kanalizasaun bee moos ne'e la'o durante tinan tolu, foin remata no inaugura hodi kanaliza bee ne'e ba kada uma-kain. Xefe aldeia Fatumeta hateten, durante ne'e komunidade aldeia tolu la asesa ba bee moos, nune'e autoridade lokál no komunidade sira foti inisiativa halo kontribuisaun no husu tan apoiu husi parseiru sira to'o ohin hetan ona bee moos. Parte foho leten ne'e aldeia tolu konsege konvoka enkontru urjente para atu halibur hanoin mai husi komunidade parte aldeia tolu ne'e. Tuur hamutuk atu hetan tan osan mai husi sé, ami halibur osan mós to'o halibur to'o tiha osan mak iha hakerek iha ne'ebá ne'e 11.380 dólar, ne'e ami-nia forsa rasik. Reprezentante povu no administradór postu administrativu Dom Aleixo apresia ho inisiativa husi komunidade sira ne'ebé halo kontribuisaun rasik hodi dada bee moos. Kontente tebes iha momentu ida-ne'e, haree inan-aman sira, oan sira, tuur haksolok ho bee turuk ida. Ne'e mai husi esforsu inan-aman sira, oan sira nian. I boa vontade inan-aman sira, oan sira nian. Durante imi-nia esforsu tinan naruk, imi hakarak hetan benefísiu di'ak ida. Liuliu bee. La iha bee, la iha moris. Bee hola parte iha papél importante ida iha ita ema nia moris. Tanba ne'e mak mehi ida ne'ebé durante tinan naruk, inan-aman sira, oan sira, imi mehi, ohin ita realiza. Ita apresia no agradese tanba sira bele tutan governu nia liman-ain, liuliu ba ONG ne'ebé mak parseria ho governu, sira bele ajuda hela, koopera ho xefe aldeia sira bele harii hela tanke ida-ne'e. Prodús bee ne'ebé mak di'ak, ho kualidade bele suporta komunidade sira moris. Ne'e ita apresia no agradese tebetebes liuliu ba xefe aldeia Fatumeta. Komunidade sira hateten, durante Timor-Leste ukun-an tinan 20 resin foin mak asesa ba bee moos, maske bee ho volume ki'ik. Ha'u orgullu tebes, tanba ha'u mós bele sente ona bee ne'ebé mak iha mehi boot durante tinan barak nia laran, ami hanesan komunidade, ami hein de'it ba bee PAM. Maibé to'o ohin loron, ami bele realiza ami-nia bee rasik, hanesan ami ema komunidade, ami rona malu, fiar malu, ami aldeia tolu, bele ho inísiu ka komitmentu ida ne'ebé mak forte, hodi bele kria rasik bee ida ne'ebé mak ohin loron ami bele sente duni iha ami-nia moris laran. Lori komunidade hotu ne'ebé husi aldeia Mane Mesak, enkuantu aldeia Niken, ami sente onradu tebetebes ho ami-nia esforsu ne'ebé maka durante tinan naruk. Ohin loron, ami bele ofisializa ona bee ne'ebé maka iha, ami utiliza ona ba ami-nia atividade loroloron. Iha biban ne'e autoridade lokál no komunidade sira agradese ba apoiu husi partidu polítiku sira no parseiru internasionál balun ne'ebé durante ne'e apoiu materiál no seluk tan ba kanalizasaun bee moos ne'e. Ekipa kobertura, GMN.